Nus tij na, tais ntsuab tau phom tuaj no. Ib no ces Ib no ces tuaj yeeb thooj tos ntxhais tos vauv na. Hmoob txoj cai, kev cai kab li kev cai Hmoob ua tshoob ua kos na, lub no ces yog yeeb thooj rab yeeb rab tshuaj na. Hnub no ib tug ntxhais tuaj na, tuaj saib wb na, tuaj ua tshoob na. Tuaj zaum na. Ob tug nus tij thiab ob tug muam nyob hauv tsev no tos nus tij, tos tij laug na. Ob tug nus tij ob tug no na. Koj nrhiav rab riam rau no, ib li nkawd tau thauj ne. Nrhiav rab riam rau no nkawd thauj.